Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шымԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иаԥшьгарала имҩаԥысит ареспублика актив реизара. Аԥсуа милициа аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәара деиныҳәалеит Аԥсны Ахада. Апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны» иазку афотосахьақәа рцәыргақәҵа еиҿкаахоит иаарласны. Аԥсны ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа азҵаарақәа ирылацәажәеит иахьа атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иаԥшьгарала имҩаԥысыз актив реизараҿы. Ажәахәқәа рыла иқәгылеит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, апартиа «Иақәу Аԥсны» аиҳабы, Жәлар Реизара адепутат Сергеи Шамба, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Шьынқәба, аибашьра аветеранцәа рыуаажәлартә еиҿкаара «Аруаа» ахеилак алахәыла Ҭемыр Надараиа, Жәлар рпартиа анапхгаҩы Иакәыб Лакоба, Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ аиҳабы Џьума Габуниа, Аԥсны афырхаҵа Рудольф Алшәындба, аиҿкаара «Абааш» ахаҭарнак Зураб Зыхәба, Аԥсны афырхаҵа Геннади Марганиа, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Актив реизараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу абыргцәа, ҳаиҳабацәа, ҳара ҳҳәынҭқарраҿ традициала еснагь пату ақәын аизыӡырҩра, ахшыҩеилаҵара. Ҷыдалагьы амилаҭ ирзеиԥшу, хьаас ирымоу апроблемақәа анцәырҵуаз аамҭаз. Иахьатәи ҳаизарагьы хықәкыс иамоу убри ауп. Аҳәынҭқарра аргылара ахьымҩаԥысуа, иара убас уи иацу аполитикатә ԥсҭазаараҿы иҟамлар залшом аимак-аиҿак, еиуеиԥшым агәаанагарақәа, азнеишьақәа. Ус иҟоуп ҳакәша-мыкәша адунеи зегь аҿы. Аха еиларҩашьатәым азакәандареи адемократиеи. Иҟоуп ихадароу, высшьа змам ԥҟарак. Шьала, џьабаала иааго Аԥсны ахьыԥшымра, аиқәырхара, аизырҳара аус аҿы ҳхатәы политикатә интересқәа аҩбатәи аплан ахь ҳарнахароуп. Иҟазароуп ҳазегь ҳаидызкыло хықәкык, идеиак. Нас иарбану уи? Ҳәарас иаҭахузеи, уи ажәлар ракзаара, аҳәынҭқарратә суверенитет зықәгылоу ауасхыр арӷәӷәароуп. Аха уи зегь баша цәажәараны, зеиԥш декларацианы иаанхоит, закәан мҩала, конституциа мҩала аиҿкаара ҳашьҭамлар, еиуеиԥшым абиԥарақәа рыԥсҭазаара ахҭынҵаны иахьанӡа иаҳзааргаз аҳәынҭқарратә система. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспублика актив реиԥылара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Иахьа аԥсуа милициа аԥҵоижьҭеи 95 шықәса ҵит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарала иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа реиҿкаара ҳҳәынҭқарра аҭоурых узаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Имаҷым аҩныҵҟатәи аусқәа русзуҩцәа рлагала 1941-45-тәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан. Иара убас рхы иамеигӡакәа рыԥсадгьыл ахьыԥшымразы иқәԥон аԥсуа милициа аусзуҩцәа 1992-93-тәи ашықәсқәа рзтәи аибашьра аҟны. Аԥсуаа ирывагыланы еибашьуан Аԥсны инхо егьырҭ амилаҭқәа иреиуаз амилициа аусзуҩцәагьы. Аибашьра адәаҿы фырхаҵарала иҭахеит 42-ҩык. Ахаҵареи агәымшәареи рзы 13-ҩык амилициа аусзуҩцәа атәыла иреиҳаӡоу аҳамҭа Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Урҭ рахьтә хәҩык ианҭаха ашьҭахь. 110-ҩык амилициа аусзуҩцәа аорденқәеи амедалқәеи ранашьан. Дара рылахәын мрагылареи мраҭашәареи ахырхарҭақәа рҟны ицоз ажәыларақәа зегьы. Аџьабаа збаз коллективуп. Аибашьра иалахәыз аҷкәынцәа рацәаӡаны иҟоуп, 300 инарыхҳәаны иҭахаз ирацәоуп. Аџьабаа збаз, иахьакәӡам ари аибашьра ҳа ҳаҿижьҭеи акыр ҵуан, аха иҭахақәаз аҷкәынцәа ыҟоуп ирацәаӡаны. Убарҭ рыхьӡала, ауаа рыхьӡала иҳалшо амаҵ азааур ҳҭахуп. Иахьагьы амилициа аусзуҩцәа рыԥсадгьыл ахьчаразы ашәарҭадара аԥҵаразы амаҵ азыруеит. Ирацәоуп ҳаамҭазтәи амилициа ахь усура инеиуа аҿар. Ашкол саналга аамышьҭахь, абри амилициа, абри аформа зқәҵаны ианызбоз, срыцын, есымша срыхәаԥшуан, сзаҳан уи даҽа, абри аҭҵаара, ахҭысқәа иҟоу, абри ишымҩаԥырго, абарҭ сзаҳан, аинтерес ӷәӷәа аман. Ашкол саналга аамышьҭахь сҭалеит ашкол амилициа. Саналга аамышьҭахь абраҟа сааит, абра аусура салагеит, ашықәса аус ҳуеит, излаҳалшо ала Аԥсны апорядок ҳаҿуп, ишьақәҳаргылар ҳҭахуп. Ауаажәларгьы хәыҷык иҳацхраар даара ибзиоуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иҳацхраау, иҳавагылоу. Иахьа амилициа еиқәшәоуп ҳаамҭа иақәшәо ҷыдалатәи атехникала, урҭ зегьы русура акыр иацхраауеит. Амилициа аусзуҩцәа еснагь еиԥш хықәкы хадас ирымоу ацәгьоура аарԥшра ауп. Наала Қаҩԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа милициа 95 шықәса ахыҵра иазку агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥган аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Уи далахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амилициа аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа иазку агәырӷьаратә еилатәара аартуа уа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Рауль Зыхәба. Иазгәеиҭеит, амилициа аусзуҩцәа рзанааҭ имариамкәа ишыруаку. Шәара иахьеи уахеи ҳауаажәлар рзинқәа рыхьчареи ацәгьоурақәа рԥырҟәҟәаареи шәнапы рылакуп. Уи зегьы ҭакԥхықәрала шәшазнеиуа агәра аагоит, иҳәеит Рауль Зыхәба. Анаҩс дықәгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, аветеранцәа рхеилак ахантәаҩы Владимир Џьынџьал. Иара иҳәеит, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан аԥсуа милициа аусзуҩцәа маҷымкәа аԥсадгьыл ахьчара рхы шақәырҵаз, урҭ ргәымшәареи рфырхаҵареи аҭоурых иазынхоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Аамҭа цонаҵы есааира аҽаԥсахуан амилициа аструктура, аусура аформақәеи аметодқәеи, аха ианакәызаалак урҭ русура хада зызкыз ацәгьоурақәа рҿагылара акәын. Иҟан даараӡа иуадаҩыз аамҭа бааԥсқәа, уи 36-и 40-и ирыбжьаркыз ашықәсқәа ракәын, шаҟаҩ усҟан харада ахарара нырҵаны амилициа усзуҩцәа ырздаз. Аха изаҟаразаалак урҭ ахҭысқәа ирылымшеит аԥсуа жәлар шамхнышгылартә рыҟаҵара. Урҭ еиҳагьы иӡдрыжәит, еиланарҵәеит ҳауаажәлар. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амилициа аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аргылараҿы дара иааныркыло аҭыԥ шаҳараку. Атәыла анапхгара аганахьала еснагь ацхыраара ахьышәҭаху ҳшәыдгылаҩцәоуп, иҳәеит иара. Даара имариаӡам ари аструктура аусура, избан акәзар, аҳәынҭқарра аҭагылазаашьоума, иара ҳарҭ иахьа имҩаԥысуа аусқәа рҿы шәарҭ иаашәырԥшуа агәымшәара агәра снаргоит, аҳәынҭқаррагьы уаҩҵас ашьақәгылара шаиоуа, зегь рыла аҳәынҭқарра аҟны шәарҭгьы шәызҿу аус аҟны ацхыраара шшәырҭо, иахьа уажәраанӡа абраҟа шәызлацәажәоз ауааԥсыра, зыхьӡ шәҳәаз, аибашьраан шәҩызцәа ишәывагылаз, иҭахаз дыруаӡәкуп. Смыр Витали Хазаратович, егьырҭгьы зегьы рхы ззақәырҵаз абри аҳәынҭқарра ахақәиҭра уаҩҵас иаиоуртә еиԥш, уаҩҵас аҭагылазаашьа ҟалартә еиԥш. Агәра згоит абри аус зегьы ҳа ҳазҿу шәарҭ ишәылшоит ҳәа. Агәымшәара иаашәырԥшуа аҳәынҭқарра аргылара алнаршоит. Агәырӷьаратә еилатәараҟны зусураҿы зҽалзкааз амилициа аусзуҩцәа чынла ишьҭыхын, иара убасгьы иранашьан амедальқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дидикылеит Женеватәи аицәажәарақәа рыҵхантәаҩы Анти Турунен. Адипломат иҭабуп ҳәа ахиҳәааит аҳәынҭқарра ахада дахьидикылаз. Иара иажәақәа рыла, Женеватәи аицәажәарақәа алҵшәа рымоуп. Ҳара иуадаҩу аҭагылазаашьақәа ҳрықәшәоит, аха иҳалшо ҟаҳҵоит агәынамӡара зхылҿиаауа азҵаарақәа рықәгаразы, иҳәеит Анти Турунен. Аԥсны Ахада аҳәаанырцәтәи адипломат иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аиҿцәажәарақәа активла дахьрылахәу азы. Женеватәи аицәажәарақәа хықәкыс ирымазароуп Аԥсны абжьы зегьы ираҳаратәы аҟаҵара. Рыцҳараз иҟалаз азҵаарақәа жәпакы ҳара иқәҳаргыло макьана иӡбам. Ҳара иаҳҭахуп ииашоу аусура амҩаԥгара, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада агәыӷра ааирԥшит имҩаԥырго аусура алҵшәа аиуп ҳәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Гәдоуҭа ақалақь аҟны аҭоурых-культуратә ҵакы змоу ахыбрақәа ареставрациа рзыруеит. Убрахь иаҵанакуеит ҳкорреспондентцәа аҭыхрақәа ахьымҩаԥыргоз асанитартә-епидемиологиатә станциагьы. Гәдоуҭатәи асанитар-епидемиологиатә станциа ахыбра ргылан 1505 шықәса рзы. Уи аҭоурыхтә баҟақәа рахь иаҵанакуеит, аха рыцҳарас иҟалаз, уи шәышықәса инеиҳаны ремонтк азыҟаҵамызт, убри иахҟьангьы аҭыӡқәа еиҟәшьшьеит, адашьмақәа бааит, араҟа аусура акәым, аҩналараҵәҟьа уацәшәо иҟан. Араион асанитартә ҳақьым хада Инга Ҷанба араҟа аус луеижьҭеи 30 шықәса иреиҳауп, аха илгәалашәом аҵыхәтәаны араҟа аргылаҩцәа аус аныруаз. Уажәы Гәдоуҭа араион абиуџьет ацхыраарала араҟа мҽхакы ҭбаалатәи аремонт усурақәа цоит. Абри ахыбра акыр ашықәсқәа хыҵуеит. Убри абра игылеижьҭеи убра аремонт ҳәагьы аказы рымуцызт, абри иҳацхрааны абыржәы абри ҳаҿуп. Иҭабуп даараӡа араион анапхгара ираҳҳәоит, сара сымацара сакәӡам ари иахагылоу, ари жәлала иртәӡам арҭ аҳәынҭқарра ҭыԥқәа, ара ҳара ҳцар даҽа шьоук ааиуеит, убри убас девизс иҳамоуп ҳара, ҳцаны абра аҿар иааиуа аус аныруа, абри иаҳзаанрыжьыз, абри ибзиоуп, иахьа абри ишԥаҟаз ҳарҳәо, излацо ԥхьаҟа аанҳажьратәы, убас иахьа аус ҳауеит ҳәа ҳаҿуп ҳазегьы. Абри 30 шықәса аахижьҭеи абыржәоуп аӡәы ҳаԥхьаҟа дыҳәны акы анҳзыҟаиҵо, даҳахәаԥшы. Аҳақьым хада лгәаанагарала иаарласны араҟа аус зуа зегьы рзы аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵахоит лҵшәа бзиалатәи русуразы. Иазгәаҭатәуп Гәдоуҭа ақалақь аҟны уажәы аҭоурыхтә-культуратә хыбрақәа маҷымкәа ареставрациа шырзыруа. Иаарласны урҭ рхыԥхьаӡара иацлоит абри аҩнгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә еиҿкаара аиҭаира еиҿыркааит аиԥылара. Уи азкын аҭоурыхҭҵааҩцәа Станислав Лакобеи Олег Бӷажәбеи авторцәас измоу Аԥсны аҭоурых ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа захьӡу ашәҟәы. Уи арҵаратә процесс иалагалан 2016 шықәса рзы. Аиԥылара иалахәын аҵарауаа, ауаажәларратә политикатә усзуҩцәа, жәлар реизара адепутатцәа, ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа. Аиԥылара аартуа ауаажәларратә еиҿкаара аиҭаира аҵхантәаҩ Леонид Лакербаиа иҳәеит дшақәшаҳаҭым Аԥсуа телехәаԥшрала арҵага шәҟәы ахцәажәараҿы иҳәаз агәаанагара. Иара иажәақәа рыла, аматериал аҿы афактқәа обиективла ирызнеиӡам, убри аан иазгәеиҭеит ари арҵага шәҟәы ауаажәлар рыбжьара иҟоу аҽеиҩшара аанкылара иахьацхрааша ацымхәрас, аҭыӡшәа ашәҟәы иахысуа аҿаргьы аланагалоит ҳәа. Леонид Лакербаиа иажәақәа рыла, ихымԥадатәуп аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа рыла ишьақәгылоу акомиссиа аԥҵара, ашәҟәы аҿыцлагалақәа анализ рзырурц азы. Если бы в описании этих событий была короткая информация, так как подаёт её автор, о том, что вот имели место события, и в то же время сказано было, события в обществе воспринимаются неоднозначно. Есть и другая точка зрения, которая считает, что это был государственный переворот, на этом можно было бы поставить точку и дать возможность следующим учёным осмыслить то, что происходит у нас. И тут уже, ну, не приходится говорить ни о какой объективности. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит ҩышықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа ашколтә программа иалоу арҵага шәҟәы анҵаразы ицаз аамҭа маҷцәан ишырыԥхьаӡо, насгьы ирҳәеит ашәҟәы автор хаҭалатәи игәаанагареи имҩаԥысуаз ахҭысқәеи иареи шидикылази арҵага шәҟәы анҵара ҟалашьа змам акәны ишырыԥхьаӡо. Афонд Аԥра ахантәаҩы Аслан Бжьаниа иажәақәа рыла, 2014 шықәса маи мзазы имҩаԥысуаз ахҭысқәа апрокуратура хада ахәшьара шарҭахьоугьы иара дақәшаҳаҭӡам, уи аконституциа аҳәаақәа ирҭымҵӡеит ҳәа ирҳәо. Убри аан иазгәеиҭеит ажәлар реидкыларазы ишхымԥадатәу иашамҩак мацара алхра. По той версии, которая изложена в учебнике, получается, что 27 мая 14-го года закон не был нарушен, Конституция не была нарушена. В связи с этим мы обратились в Генеральную прокуратуру. Генеральная прокуратура не захотела объективно заняться изучением данного вопроса. Это фактически была отписка. Мы можем объединить свой народ только на основе правды и истины. Двух правд быть не может. Ари ашәҟәы азы ргәаанагарақәа рҳәеит аҭоурыхҭҵааҩцәагьы. Аҵарауаҩ Валери Бигәаа ганкахьала дрықәшаҳаҭхеит ахҭысқәа макьана ахәшьара рыҭаны ашәҟәы ранҵара заацәоуп ҳәа изыԥхьаӡо. Убри аан аҵарауаҩ иҳәеит ашәҟәы ахархәаразы иаанкылатәуп ҳәа ирҳәо дшаҿагыло. Иара иажәақәа рыла, даҽа усуп агәынамӡара цәыразгаз ацәаҳәақәа, ариашарақәа рылагалара. То, что было вчера, это ещё не совсем история. Да, конечно, уже это прошло, история. Но где-то осмыслить, как говорится, переварить всё это надо. Для этого время требуется. Я бы, например, на месте авторов не стал бы вообще говорить ни одного слова после признания Абхазии. Леонид Лакербаиа иажәақәа рыла, аиҳабацәа реизыҟазаашьақәа рҿы иҟоу ауадаҩрақәа изызҳауа аҿар рахь риагара ҟалаӡом. Ицәажәоз аӡәырҩы уи иқәшаҳаҭхеит, убри аан ирҳәеит ашәҟәы авторцәа аҭоурых аицакра азин рымаӡам ҳәа ргәы ишаанаго. Ауаажәларратә палата алахәыла Оҭар Лакрба иазгәеиҭеит, ус анакәха, дарбанзаалакгьы азин шимоу, арҭ ахҭысқәа иара ишибо аиҭаҳәара. Амитә театр аҟынтә еиҭаҵны уа инеиаанӡа Анқәаб имаҵура ааныжьны дцеит ҳәа ахәыҷқәа ирыдыргалоит, ииашоума абри? Абри ииашоу, избанзар ииашоу? Иаҳҳәап, иааҩып ҳаргьы. Данцаз абри аамҭазоуп, дызҟацазгьы абри азоуп ҳәа ҳаҩуп. Иахьа ауаажәларратә палатаҿгьы абри азҵаара хәыҷык аимак ҟалеит. А что, разве было насилие в 27 числа ҳәа уа иалахәыз аӡәы иҳәеит, иҟан ҳҳәеит. Аҭоурых ашәҟәы алацәажәара цон акраамҭа, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ирацәан иҳәаз агәаанагарақәа, иҟаҵан алкаа, уи инақәыршәан иаԥхьан аҳәамҭагьы. Иара аҟны иазгәаҭоуп, аиԥылара иалахәыз ҟалашьа амам ҳәа иԥхьаӡаны ишрықәыӡбо, дара ргәаанагарала еицаку афактқәа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ноиабр 14 рзы имҩаԥысраны иҟоуп апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны» аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵаз афотосахьақәа рцәыргақәҵа. Уи еиднакылоит 200 фотосахьа инарзынаԥшуа. Ари ацәыргақәҵа спонсор хадас иҟоуп амобилтә еимадара «Аҟәафон». Ацәыргақәҵа аиҿкаашьа шәахәаԥш Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Абар хәышықәсоуп апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны» аус ауеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан апроект аиҿкааҩцәа ашьхараҿы изнысхьоу амҩа маҷым, дара шьаҿа-шьаҿа афотоҭыхымҭақәа ҟарҵон. Иахьа иҟоуп алшара урҭ зегьы агәаҳәара змоу дырбаразы. Ицәыргахоит мышқәак рыла еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҟаҵаз 200 фотоҭыхымҭа инарзынаԥшуа. Апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны» аиҿкааҩ Ҭенгиз Ҭарба иажәақәа рыла, ацәыргақәҵа мҩаԥыслоит ҩымчыбжьа. Уи аамҭа иалагӡан аҭааҩцәа ирыдгалахоит апроект ахьӡала иаԥҵаз амузыка, еиуеиԥшым авидеонҵамҭақәа. Ҭенгиз Ҭарба иазгәеиҭеит ашкол хәыҷқәа ааԥхьара шрырҭало. Дара рзы араҟа еиҿкаахоит аӡын аамҭазы ашьха ианхало рхы иадырхәо амаҭәарқәа. Аԥсуаа еснагь ирыман ашьха ианцоз рхы иадырхәоз еиуеиԥшым амаҭәарқәа. Аамҭа цацыԥхьаӡа урҭ рхаҭабзиара иазҳауан, аха инарыгӡоз акы акәын, ашьхахалаҩцәа ршәарҭадара, иҳәоит Ҭенгиз Ҭарба. Ари апроект хәышықәса иалагӡан ацхыраара анаҭоит аилахәыра «Аҟәафон». Ацәыргақәҵа аиҿкаараҿгьы дара аганахь иаанымхеит. Ажәакала, афотоцәыргақәҵа аҭааҩцәа ирзыԥшу маҷым, иара аартхоит ноиабр 14 рзы аурыс драматә театр аҵәахырҭа ахыбраҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш шәшьуеит, уахынла шьыжьы ақәа леиуеит, ҽынла еилгоит, 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 3-5 метр, бжьаратәла 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 5 градус, ҽынла 17 градус ыҟоуп, Лаҭа уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал уахынла 10 градус, ҽынла 21 градус ыҟоуп. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, Очамчыра уахынла 10 градус, ҽынла 21 градус, Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа Гагра уахынла 11, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 21 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 11, ҽынла 22 градус, Афон Ҿыц уахынла 12, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 11, ҽынла 22 градус, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, лассы-лассы мраҭашәарантәи аԥша асуазар, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы ақәа леиуеит. Абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз.